Haˍ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha ve bon biˇ shiˉ biˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ peuˬ ve pa taw, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 23 hk'awꞈ nawˬ ve baˬ ha pa 2 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 31 maˬ. Hk'e te leh, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ tuˬ cawˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ chehˇ ve k'o, a shu ngaˬ hui htaꞈ tawˍ daꞈ hpehꞈ tuˬ le. Te teuꞈ-oˬ laˇ. Awˬ pa awˬ yaˇ nyiˇ g'aˇ yaꞈ k'aw teˇ caˆ htaꞈ k'ai ve teˇ yanˇ, yaꞈ k'aw teˇ taw lo suhˆ k'aˉ lonˉ teˇ maˬ hteh keu taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, awˬ pa k'oˆ piˇ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, suhˆ k'aˉ oˇ ve htaꞈ yaꞈ k'aw haˉ lo haˉ jiˬ baˬ piˇ-a tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ yaˇ paˍ lehˬ, awˬ suhˆ k'aˉ tawˆ ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ le baˬ leh jiˇ baˬ ve, yaꞈ k'aw hk'oˆ lo teh taˍ ve suhˆ k'aˉ lonˉ chi uiˍ jaˇ pa taw, yawˇ hk'aˬ ma jiˇ g'aꞈ ma chiˇ g'aꞈ maˇ jiˇ. Chi pa taw awˬ pa k'oˆ piˇ, Maˇ te g'a-oˬ laˇ k'oˆ ve, Maˇ g'a-oˬ k'oˆ ve, Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peuˬ yuˬ tawˆ laˇ yuˬ tawˆ-oˬ, nawˬ te teuꞈ-oˬ laˇ k'oˆ ve, Te teuꞈ ve yoˬ, maˇ g'a ngaˬ pa-oˬ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ te teuꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve le. A pa chehˇ ve, a pa haˉ ga laˇ k'oˆ-e k'oˆ leh, a pa-oˬ haˉ ga laˇ k'oˆ leh, awˬ pa awˬ yaˇ nyiˇ g'aˇ suhˆ k'aˉ lonˉ oˇ ve htaꞈ yaꞈ k'aw hawˉ lo k'awꞈ chi baˬ taˉ leh, awˬ pa awˬ yaˇ k'awꞈ caˉ leh yaꞈ k'aw k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ tiˉ te ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'aw lo dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ jaˇ-oˬ ve kaꞈ, ga laˇ paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ tawˆ la k'o, teuꞈ ve oˇ ve teˇ hpaˍ chi teuꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ, ponˬ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui coˇ caˇ leh te chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui teuꞈ-oˬ laˇ. Nawˬ te teuꞈ-oˬ, dawˇ maˇ tawˆ-oˬ, te shuˉ-oˬ ve yoˬ. Muiˬ duˇ haˉ htaw hk'e hpehꞈ ve te maˇ g'a-oˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve, a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve teˇ maˬ yawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ le. Nawˬ teuꞈ-oˬ k'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ laˇ ceˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, nawˬ te teuꞈ-oˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ pa nawˬ e leh nawˬ viˉ nawˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ kanˉ awˬ lawn chi ve na nyi leh jehˬ daꞈ nyi-oˬ laˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, nawˬ te teuꞈ-oˬ k'oˆ ve kanˉ chi teˇ maˬ chi, nawˬ aꞈ kehˉ shiˍ ve puiˉ ve hpuˇ jaw mawˬ jaw ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ, awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ca na nyi-oˬ laˇ, dawˇ hk'aˇ ca yuˬ-oˬ laˇ ceˇ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh bvuhꞈ taˍ ve liꞈ k'oˆ laiˉ k'oˆ cawˬ ve, liꞈ k'oˆ laiˉ k'oˆ awˬ hk'aw lo g'aw nyi leh shu hk'aˬ hk'e te ponˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ g'aw nyi-oˬ laˇ. Chi ve awˇ maˬ htaꞈ nawˬ maˇ te sheˍ ve ceh ceh, nawˬ te maˇ g'a-oˬ, te teuꞈ-oˬ tehꞈ taˇ k'oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ yoˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te maˇ g'a-oˬ, hpehꞈ la maˇ g'a-oˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ maˇ hpehꞈ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yaꞈ sheh k'oˆ k'ai taˍ ve Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 31. Hk'e te leh, awˬ lawn chi htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ tuˬ cawˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ chehˇ ve k'o, a shu ngaˬ hui htaꞈ tawˍ daꞈ hpehꞈ tuˬ le. Ngaˬ hui hpawˇ lo G'uiˬsha chehˇ-a ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha chehˇ-a ve, nawˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ dawˇ maˇ tawˆ leh te teuꞈ-oˬ tehꞈ nawˬ k'oˆ chehˇ htaˇ, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ-oˬ laˇ. Nawˬ pa nawˬ e htaꞈ nawˬ k'oˆ piˇ-oˬ laˇ. Shiˍ ve puiˉ ve chaw htaꞈ nawˬ na nyi-oˬ laˇ. Liꞈ k'oˆ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ g'aw nyi-oˬ laˇ. Nawˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ te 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 nawˬ teuꞈ-oˬ tehꞈ taˇ k'oˆ. Yawˇ ve nawˬ ve awˬ g'aˇ ceh tiˉ nawˬ teuꞈ-a ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ htaꞈ cuˇ k'o, ngaˬ hui maˇ hpehꞈ la g'a ve aˬ htoꞈ ma cawˬ tuˬ le. Maˇ hpehꞈ la g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 22 leh 24 awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve k'o, hk'aw ceh teˇ shiˍ htaꞈ jiˆ k'ai-o tehꞈ k'oˆ piˇ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Nawˬ hui yonˍ k'o, yonˍ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ hpehꞈ la g'a-oˬ, maˇ te g'a-oˬ, maˇ cawˬ g'a k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi maˇ cawˬ law, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la g'a ve. Oˇ ve awˬ pon aˬ htoꞈ ma loˍ le, yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve teˇ hpaˍ le k'awꞈ chaꞈ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ yehˬ law k'a law htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˍ lo maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve, maˇ na g'a daꞈ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ maˇ yawˆ yan daꞈ ve, teˇ g'aˇ hawˉ teˇ g'aˇ maˇ chehˇ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ maˇ ha k'aˉ ve, teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ ka tiꞈ maˇ yeˬ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaꞈ meuˇ ca leh yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve, ha lehˬ maˇ g'a ve, pyawˬ maˇ g'a ve, teˇ hkui teˇ hkui g'a baˬ daꞈ ve, teˇ hkui teˇ hkui g'a deˇ daꞈ ve, hpehꞈ chehˇ le laˇ. Hpehꞈ gaˇ laˇ. Chi ve a shu kaꞈ maˇ hpehꞈ gaˇ. Chi ve htaꞈ ponˬ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw maˇ cawˬ leh laˇ. Ponˬ k'ai ve yaꞈ k'aw cawˬ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 21 leh 29 hk'aw nyi sheˍ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e g'a te caˉ daꞈ k'aw daꞈ tuˬ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ moˍ htaꞈ yawˇ haꞈ ve hk'e, awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ g'a haꞈ ve, awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ awˬ hpawˇ htaꞈ g'a taˍ uiˍ ve g'a yawˆ yan ve k'oˆ gaˇ ve, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma k'oˆ ve chaw yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ tuˬ ve maˇ heˆ. G'a caˇ g'a lehꞈ daꞈ tuˬ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a shuˍ yoˬ. Teˇ g'aˇ hawˉ teˇ g'aˇ chehˇ ve, teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ na ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ uˉ peunˍ ve, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ ve chi teˇ maˬ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve, teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ maˇ na, teˇ g'aˇ hawˉ teˇ g'aˇ maˇ chehˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ tawˇ tcuhˉ tawˇ shaˆ yaw daꞈ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ g'a caˇ g'a lehꞈ daꞈ k'o, hk'aˬ hk'e te leh yehˬ k'a ha lehˬ la g'a tuˬ le. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ ve awˬ moˍ awˬ pon yawˇ a shaꞈ tanˇ ve hk'e, awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ ve yehˬ k'a miˇ yaˇ awˬ pon, awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ htaꞈ haꞈ leh taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo na g'a daꞈ leh, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh awˬ ceˬ te daꞈ ve awˬ hoꞈ ha teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 25, ka naˉ nyi te leh 35 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, awˬ lawn maˇ cawˬ ve, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve, dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve Naˍbaˍlaˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ geh, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ biˇ ve G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yaw yaꞈ puiˉ ve Aˍbiˇgehˇlaˆ k'oˆ ve awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ cawˬ ve. Naˍbaˍlaˆ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ leh Daˍviˆ htaꞈ ca taˍ hkehˍ leh Daˍviˆ htaꞈ yaꞈ meuˇ ca ve htawˇ, Daˍviˆ Naˍbaˍlaˆ ve yehˬ k'a htaꞈ te luˬ tuˬ gu taˍ ve htawˇ, cuˇ yiˍ cawˬ ve Aˍbiˇgehˇlaˆ lehˬ yawˇ ve yehˬ k'a maˇ g'a luˬ tuˬ awˬ pon Daˍviˆ geh k'ai leh, tanˇ tuˬ ca caˍ, ca tanˇ caˍ piˇ ve, awˬ bon ca te piˇ ve htaꞈ pa taw yehˬ k'a maˇ g'a luˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Awˬ leh meuˇ Naˍbaˍlaˆ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ Aˍbiˇgehˇlaˆ chi kaꞈ jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ ve yehˬ shehˍ ma hpehꞈ la taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve yehˬ k'a teˇ maˬ maˇ cawˇ maˇ haw daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve, hpehꞈ bawˬ ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui daꞈ ve htaꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Yehˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ awˉ lawˉ peuˇ daꞈ ve htaꞈ te, yehˬ shehˍ ma kaꞈ daꞈ ve htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ te, daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui coˇ caˇ leh te ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ chi ponˬ k'ai g'a ve, Liꞈ hpu hk'aˇ maˇ cuˇ tiˉ k'o, miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ ceh tiˉ k'o, yehˬ k'a ha lehˬ maˇ g'a ve pa taw, awˬ hpawˇ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ kaꞈ, tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve Aˍbiˇgehˇlaˆ, yehˬ k'a htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve Aˍbiˇgehˇlaˆ htaꞈ pa taw, Naˍbaˍlaˆ luˬ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ Aˍbiˇgehˇlaˆ yawˇ ve yehˬ k'a lehˬ awˬ bon hk'a biˇ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, yehˬ k'a awˬ pon taˇ dawˇ haˍ. Daꞈ ve htaꞈ te ve hk'aw G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve k'o, awˬ leh meuˇ k'o nawˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve htaꞈ G'uiˬsha te laˇ tuˬ cawˬ k'oˆ ve teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaˇ maˇ cawˬ puiˉ ve laˇ naˉ ne, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo bon maˍ htaˇ kaꞈ k'oˆ taˉ peuˬ ve yoˬ le. Aˍbraˍhanˍ kaꞈ 25 hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ e yaˇ cawˬ la ve, Iˉcaˆ kaꞈ 20 hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ e yaˇ cawˬ la ve k'o, hk'a shuˍ Eˇlaˍkaˍnaˆ geh lo cawˬ taˍ ve Haˍnaˆ geh kaꞈ yawˇ yaˇ maˇ cawˬ pa taw, G'uiˬsha geh lo bon lawˬ htaˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ piˇ ve, yaˇ maˇ cawˬ ve chaw G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ G'uiˬsha yaˇ piˇ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ, G'uiˬsha ve laꞈ shawnˍ, ngaˬ hui te yuˬ maˇ g'a. G'uiˬsha piˇ laˇ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ leh G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ cawˬ kaꞈ taˇ dawˇ haˍ, G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, haiˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, maˍ haˍ shehˆ haˍ pa taw dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ jaˇ laˇ? Maˍ maˇ g'a sheˆ maˇ g'a-oˬ laˇ? Neˇ aꞈ hu a ve hk'e yoˬ laˇ? Taˇ dawˇ haˍ. Bon lawˬ ve teˇ teꞈ G'uiˬsha lehˬ yawˇ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ maˍ piˇ sheˆ piˇ tuˬ yoˬ. 2 Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 33, ka naˉ 10 te 13 awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, 2 Jawˇmawˇ liꞈ 21 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ nyi htaˇ Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ Maˍnaˍseˍ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ g'a mawˬ ve. Yawˇ Heˍsaˍkiˆ ve yaˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Haiˬ jaˇ ve yoˬ. Haiˬ jaˇ hk'aˬ hk'e ceh ceh haiˬ le k'o, yawˇ ve yaˇ kaꞈ k'awꞈ tuˉ tanˇ ve, shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ hk'a biˇ te hpoˆ ve, tuˉ tanˇ kuiˬ hk'a biˇ te hpoˆ ve, hk'aw pui teˇ hpaˍ ve hk'aw lo cawˬ ve suhˆ cehˬ hawˉ k'o lehˬ tuˉ tanˇ kuiˬ teˇ deˇ k'ai ve. Yawˇ awˬ co-e htaˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ suhˍ chi hkui mehˆ shiˍ hk'a gaˬ teuˇ ve ceˇ. K'oˆ gaˇ ve, chaw a ciˍ yaꞈ ve, fawˉ mehˍ ve, tuˉ tanˇ ve, haiˬ ve te ve nyi chaw chi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha chi a htoꞈ ma te leh yawˇ htaꞈ Suˇriˆ chaw htaꞈ cuˇ leh Baˍbuˍlonˍ hpeh k'ai ve, yawˇ venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ htaˇ, yawˇ htaꞈ k'awꞈ ponˬ piˇ leh yawˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ k'awꞈ la ve, tuˉ tanˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ yuˬ baˬ ve, chi pa taw yawˇ ve a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve hk'aw huˉ yeˬ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ te ve kaꞈ shu aꞈ kehˉ maw jaˇ leh yawˇ 55 hk'awꞈ hk'a gaˬ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ g'a uˉ peunˍ taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ ma haiˬ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ piˇ-aˆ. G'uiˬsha gu te laˇ k'o daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a ve yoˬ. Chi pa taw taˇ dawˇ teuꞈ, taˇ hpehꞈ bawˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ hu duˬ hu ve awˬ lawn taˇ hpehꞈ bawˬ. Bon lawˬ ve k'o G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ awˬ leh meuˇ te laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve kaꞈ shehˆ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ hk'aw lo hpu shi mawˇ jeˬ ca ve haˍ jaˇ-oˬ laˇ, ca haˍ jaˇ-oˬ laˇ, a shu yawˇ mvuhˇmiˬ hk'aw ca maˇ g'a leh shu mvuhˇmiˬ hk'aw ca ceh htaˇ hk'a gaˬ haˍ chehˇ-oˬ laˇ. Lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ga hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve haˍ kuiˬ chi teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha maˇ ga laˇ g'a ve laˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5, 11, 11 awˬ hk'aw lo Peˍtruˆ htaꞈ dawˇ nawˇ. Teˇ haˉ mvuhˇ hk'a htiˇ yawˇ ngaˇ ca ve teˇ hkeh g'aꞈ maˇ g'a ceˇ. Teˇ hkeh g'aꞈ maˇ g'a k'o hawˉ caˇ tuˬ maˇ cawˬ. Hawˉ caˇ tuˬ maˇ cawˬ k'o yaꞈ nyi awˬ pon caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve yoˬ. Dawˇ teuꞈ jaˇ-oˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon yawˇ ve haw loꞈ k'oˍ htaꞈ chehˇ kuiˬ piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkawˇ htaꞈ yawˇ bon maˍ hkawˇ htaꞈ na ve, Yeˍsuˆ k'oˆ laˇ ve hk'e le kaꞈ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai leh geuꞈ htaꞈ hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haw loꞈ k'oˍ nyiˇ maˬ hk'a biˇ ngaˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. A shu yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh, hpeˆ dawˇ leh mvuhˇ htiˇ la ve te leh mvuhˇ hk'a peu-eˬ te kaꞈ, G'uiˬsha awˬ bon maˇ naꞈ laˇ k'o a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve hkawˇ na yuˬ-a leh G'uiˬsha chehˇ kuiˬ piˇ-a leh, G'uiˬsha ve hkawˇ hk'aˇ suh na yuˬ leh te k'o teˇ hkui teˇ mehˆ teˇ mehˍ awˬ hk'aw lo teˇ haˉ ca ve maˇ g'a ve ngaˇ, mehˆ teˇ miꞈ hk'aw tiˉ haw loꞈ k'oˍ nyiˇ hkeh hk'a biˇ g'a ve Peˍtruˆ, chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chehˇ kuiˬ piˇ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ haˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve awˇ teˇ leh suhˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Eˇliˇshehˇ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ ve miˇ ma awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Jeˬ chaˇ ve shaiˍ tuˬ maˇ cawˬ. Eˇliˇshehˇ geh ca lawˬ htaˇ, Eˇliˇshehˇ geh k'oˆ piˇ leh, Nawˬ geh aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Shaˍlonˍ chu keu ve iˉ mvuhˇ k'oˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ paˇ awˬ keu cawˬ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hpoˆ leh, nyi miˇ hoˆ leh bon lawˬ leh iˉ mvuhˇ k'oˍ hk'aw shaˍ chu ngeuˍ keu tcuh htaˇ, yawˇ ve shaˍlonˍ chu kaꞈ maˇ cawˬ cawehˬ ve kaꞈ hk'a biˇ tawˆ la leh, iˉ mvuhˇ k'oˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ biˇ peuˬ ve, chi ve htaꞈ hawˉ leh jeˬ shaiˍ awˬ leuˉ k'o nawˬ hui awˬ yaw awˬ pon kaꞈ cawˬ tuˬ sheˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui ve hpu shi mawˇ jeˬ haˍ kuiˬ chi htaꞈ ga laˇ g'a ve kaꞈ a shu maˇ heˆ. G'uiˬsha ceh tiˉ yoˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ ngaˬ hui chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve, naˬ gu ve hpehꞈ bawˬ jaˇ laˇ le. Haˍ gaˇ k'o naˬ teˇ mawˇ-e k'oˆ ve mehˍ Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ le. Nawˬ cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ naˬ ve awˬ hk'aw ceh naˆ tsuhˇ gu leh peuˬ k'ai ve yoˬ. Chi ve hk'e le hpehꞈ taˍ ve, haˍ gaˇ k'o naˬ teˇ mawˇ-e k'oˆ hk'e le hpehꞈ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve ngaˇ, ka naˉ 25 tehꞈ 34 awˬ hk'aw lo nyi yawˇ 12 hk'awꞈ hk'a gaˬ yaˇ miˇ ma awˬ suhˍ jawˇ ve, 12 hk'awꞈ awˬ suhˍ jawˇ k'o a shu heuˆ-o, awˬ hpawˇ kaꞈ maˇ heuˆ-o, naˉ awˬ hpawˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ baˬ-o ve yoˬ. K'o hk'a cawˬ ve hpu teˇ hpaˍ naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ hk'aˬ ve daꞈ-o chi ve geh k'ai ve, chaw yaˇ chi awˬ naˬ laˇ k'o hk'aˬ ve daꞈ-o chi ve a cuˇ ve chi awˬ liˇ yoˬ le. Hk'aˬ ve daꞈ-o chi ve cuˇ ve, hk'aˬ ve daꞈ-o chi ve te ve awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, shaˍ laꞈ g'oˍ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gu kaꞈ maˇ na hpu shi kaꞈ peuˬ. Naˬ ve maˇ na shaˍ te shaˍ jaˇ la ve ceˇ. Awˬ leh meuˇ ve yawˇ dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chaw naˬ htaꞈ gu na ve htaꞈ g'a shiˍ htaˇ, Yeˍsuˆ ve aˉ poꞈ awˬ caˍ meuˇ g'a hk'awˇ htawˇ-a ceh kaꞈ ngaˬ na-e tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ leh ca hk'awˇ htawˇ-a ve teˇ yanˇ na-e ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, chaw yaˇ te maˇ g'a-o ve a naˬ a gawˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh hk'aw lo gaˬ k'o, hk'a peu-eˬ na-e ve k'oˆ ve g'a mawˬ pa taw, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hpu chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ nyi ma taˇ luˬ le. Awˬ lawn peuˬ tiˉ k'o ngaˬ hui caˉ daꞈ ve shaˍ laꞈ g'oˍ naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ g'oˍ mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ leh naˆ tsuhˇ aˬ htoꞈ ma naˬ ve g'a tehˆ nyi tuˬ yoˬ. A naˬ htaꞈ hawˍ ve naˆ tsuhˇ htaꞈ g'a gu tuˬ yoˬ. Gu laˇ tuˬ ve awˬ shaˍ laꞈ g'oˍ ve kanˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ na-e tuˬ ve awˬ G'uiˬsha te laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ceh tiˉ na-e tuˬ te laˇ g'a ve, shaˍ laꞈ g'oˍ ngaˬ hui htaꞈ gu na-e laˇ maˇ g'a. Chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ taˍ tuˬ loˍ ve chi pa taw dawˇ teuꞈ-oˬ laˇ, gu teuꞈ-oˬ laˇ, dawˇ maˇ tawˆ-oˬ laˇ. Yeˍsuˆ geh laˬ-oˬ. Yeˍsuˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ te laˇ g'a ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ pon teuꞈ-oˬ k'oˆ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Te maˇ g'a-oˬ, maˇ hpehꞈ g'a-oˬ k'oˆ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. G'uiˬsha htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon hk'a peu-eˬ hpehꞈ la g'a ve chi pa taw, nawˬ ve haˍ kuiˬ, nawˬ ve te teuꞈ, nawˬ dawˇ teuꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chi hui hui taˇ ca yuˬ uiˍ-a le. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ pon ngaˬ hui ve uiˍ jaˇ ve pa haˉ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui awˬ pon uiˍ jaˇ ve pa haˉ k'o, chaw G'uiˬsha awˬ pon te lawꞈ maˇ cawˬ. K'o, G'uiˬsha geh ngaˬ hui bon lawˬ k'o, G'uiˬsha maˇ ga laˇ lawꞈ lawꞈ ngaˬ hui geh lo i jaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ le. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, i jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ taˍ leh uiˍ jaˇ ve haˍ kuiˬ pa haˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve chi pa taw, taˇ teuꞈ tcuh. Teuꞈ ve k'oˆ ve chaw nawˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ maˇ va ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ cuˇ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ taˍ ve pa taw, a shu ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ chehˇ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui geh lo teuꞈ ve k'oˆ ve maˇ cawˬ. Chi pa taw teuꞈ-oˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ yehˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw hk'a peu-eˬ htaꞈ te g'a peuˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve mawꞈ k'aw hk'aw yehˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, teˇ haˉ ma gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ taˍ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ, kanˉ te kuiˬ, yehˬ k'a taˍ kuiˬ, ca caˇ g'aꞈ caˇ kuiˬ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ, ceˇ caˬ hu caˇ kuiˬ, hpu shi caˇ kuiˬ, tanˇ kaˍ te kuiˬ, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˉ kuiˬ, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a te htawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ pon dawˇ teuꞈ ve te maˇ g'a ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ taˍ leh G'uiˬsha ga laˇ ve k'o, hk'aˬ hk'e ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a ve, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn naˬ ve gawˬ ve hk'aˬ hk'e ve htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha maˇ ga laˇ g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha hk'a peu-eˬ te laˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va leh, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ law taˍ ve gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ te peuˬ hpehꞈ tuˬ leh, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e, G'uiˬsha yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ. Teˇ nyi ma te ve kanˉ awˬ lawn hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve maˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi loˍ ve chehˇ cawˬ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon piˇ laˇ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh caꞈ laˇ taw laˇ feuˉ laˇ deh laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'aw ve awˬ hpawˇ miˇ hpaˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ leh teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ na yuˬ daꞈ, na g'a daꞈ leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh awˬ ceˬ te daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve kanˉ te ve teˇ ceuˬ le le hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon uiˍ ve awˬ bon cawˬ ve awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ kaꞈ, ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Yehˬ k'a hk'aw g'a hpuˇ chehˇ ve yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn, hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve nyi ma luˬ ve chehˇ kuiˬ mui kuiˬ awˬ lawn, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ lawn, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ awˬ lawn, a shaꞈ hu ve kanˉ laiˉ ceuˬ hk'aw g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh gaˬ la-oˬ, ngaˬ hui ceh tiˉ k'o maˇ g'aˇ htawˇ G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ k'o hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ k'ai tuˬ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ bon te laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, hk'a leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a ve hk'a shuˍ maˇ gu taˍ htawˇ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suh a shaꞈ teꞈ ve pa taw g'a tawˍ daꞈ ve haiˬ ve lawˇ haiˬ ve meuꞈ ve beˬ ve lawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ ve awˬ bon kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.